Mir ginn dann och elo mol an d'Kees luusse fir e bëssen de Point ze maachen. Mam Parking kënnt der jo op fae.lu goen an d'Lisa ass fir eis, d'Lisa Jacqué an der Kees 2. Lisa, so eis mol, wat deet sech do? Ass Stau? Jo, ech sinn an der Kees 2. Also d'Leit reien sech hei een un deen aneren. Se kommen ëmmer erëm, ëmmer erëm eran. Also wierklech eng lass. Hei nieft mer steet de Roger Philipp, dee ka mer e bësselche méi soen. Wéi vill Leit kommen hei déi ganz Zäit? Also et ass vun hallwer 9 sinn déi éischt komm a véierel op 9 ass et richteg déck ugaang. A wéi der der Zuel elo haut sinn, dat ass schwéier ze soen. Wann et elo de Mëtteg extrem wärem gëtt, da kréie mer der vläicht puer manner. Wann awer elo de Mëtteg e kille Wendchen opkënnt, da kommen nach ganz vill Leit. Elo ginn der zum Beispill mat klenge Kanner, déi gi elo heem, déi ginn iessen, sech ausraschten, déi kommen och erëm oder och nit. Mee dann um eng Auer dorëmmer, dann vun do uns kënnt een décke Rush heihinner an da komme relativ ganz vill Leit. An elo de Moment profitéiere mir vun enger klenger Paus hei. Et geet wierklech méi lues, mee mir wäerte bis den Owend, oh looss mol soen, wat wäerte mir hu 35, 40 Prozent vun den Entréeë kréie mer awer hei zesummen, well mer dee grousse Parking hei zu Schieren hunn. Do si jo awer jett Autoen, déi halen. Jo, grousse Parking hei zu Schieren. Dat heescht, wie fënnt een dee Parking? Deen ass ausgezeechent, scho wann der vu Feel erof kënnt, dann sinn iwwerall Flächen Richtung Foire Agricole, Parking Schieren, a wann der och vun der Nordstrooss kommt, an ass iwwerall ausgezeechent. Tiptop, iwwerall ausgezeechent. A mir stéiere lo hei an ärer klenger Paus. Dat deet eis natierlech ganz vill Leed. Dat, jo, einfach e bësse blöd gaangen, mee ech mengen, et si sou vill Leit hei, datt dat awer gepackt gëtt an der Kees. Jo, jo, dat gëtt gepackt. Also mir maachen dat, mir stemmen dat. Bon, ech profitéiere lo e bëssen, ech nerve lo hei Leit. Hallo, déi ech e bësse stéieren. Jo, war, Dir kommt hei op d'Foire Agricole, Dir hutt de Parking Schiere geholl. War deen einfach ze fannen? Jo, war jo ze fannen. Mir han ee Bekannten, deen hat eis gesot, wéi mir fuere sollen. Dat hat jot geklappt. Super! War der schon hei eng Kéier op der Foire? Jo, seit 10 Joeren ungefähr, jed Kéier. 10 Joer kommt der all Kéier hinner. Bedeit, also déi lescht Jore war wahrscheinlech ganz dramatesch dann, Jo, dat war schad. Ganz schued. Wat erwaart der iech haut ze gesinn? Jo, wëll déi Kéi kucken, hien interessiert sech fir Bulldoggen, jo. Kéi a Bulldoggen kléngt wéi e Par, wéi e richteg gudde Plang. Ma mir wënschen Äech super vill Spaass. Kommt gutt eran, drénkt gutt, iesst gutt an amuséiert Äech gutt. Gutt, Camille, gesäis d'Leit, 10 Joer scho wou se hei op déi Foire kommen a se kommen nach ëmmer. Mega, mega, mega cool. Bah, ech mengen iwwer esou Leit freet Dir Iech och. Also mir hunn eng Stammclientèle, ne. Ech sinn och elo 10, 11 Joer derbäi an et sinn ëmmer déi selwecht Leit, déi kommen. Et kommen der ganz vill vun der Musel, et kommen der ganz vill aus der Stad an déi meescht Leit huelen elo déi lescht Zäit hunn déi den Zuch geholl, ne. Déi ginn natierlech an der aner Kees eran, ne. Mee et sinn der awer och, déi ginn ee klenge Schleef, wann do ze vill Leit sinn, déi sinn, dat ass ee 500, 600 Meter, dat ass en Eiuewen, da komme se hei besser bäi. Mir hunn 3 Couloire gemeet fir eran, een, déi de Billjee direkt op Internet kafen, Wat mer nëmme kënnen uroden, da brauch se nit ze wäerden. Déi zweet, déi hunn eng Invitéskaart oder am Virverkaf kaaft iergendwou, ne? An déi drëtt, déi kommen da bei äis, mee do kënne se mat Bancomat bezuelen oder Borgeld. Also mir hate guer kee Stau nach hei, trotz de ville Leit, déi hei waren. Dat geet relativ gutt, ne? Perfekt, also dat héiere mir natierlech gär. Also kommt nëmmen op d'FAE, kee Stau, dir kommt gutt eran an 't ass einfach nëmmen derwäert. Dann zréck un dech, Camille. Merci Lisa, et ass allerdings eppes wat ech liicht muss korrigéieren, dat ass, de Mann sot wieren ëmmer gefillt déi selwecht Leit hei. Nee, et sinn der méi hei, lo schonn mat deenen éischten zwee Deeg 25.000 an haut kommen der derbei. A mat dem Accent vun der Madamm virdrun hutt der jo och héieren, datt et der och aus der Belsch sinn, aus Däitschland, aus Frankräich, aus der Groussregioun, déi bei eis op Besuch kommen an d'Ländchen entdecken, Ettelbréck entdecken an d'Foire Agricole entdecken an.